Dumedisheng batho ka moka ke le Prince Apano o tswa lefatsheng la Rathoke. Ke nna Bridget Moropana. Ntle le go senya sebaka re kile ka molapeng la bosesi Bridget go dimo ga mathata ao a ba tshwenyang ka molapeng. Re lekile go thushana le bona ka molapeng la bo Bridget. Re kreile e le gore mathata a mantši a hlagang ka molapeng ke ka lebaka la badimo ge ka molapeng le la bo Bridget go sena puledišano magareng a bona le badimo ba bona ka go hloka bo ba phasitšang gona gore medimo ya bo bona e kgone go ba raba mowe ba hloka go thusho gona. Sa bobedi ke gore ka molapeng le ke mo e le gore go be go sena ditaelo tšeo ba re phethang ba ba sa ememe le maphelo a bona mo e le gore ba tlo tseba gore ke eng tšeo di ba tshwenyang godimo ga maphelo a bona. Thušo e re ba fileng yona ke gore re tle re bereke ka molapeng le la bona re boe gape re ba phethele ditaelo tša gore maphelo a bona a kgone go sepela ka tsela yeo ba hlokang gore a sepele ka yona. Le gone ke hwetše thušo e leng gore ke kgale ke ntše ke nyaka mo bophelong ba ka ke kgotsofetše ka kudu ga ke nyako go bolela maaka. Nka rata go leboga Dr. Moremi le ngaka ye nthušitšego ka lesedi le be leng gore ba mfile lona le khutšo. Ke nagana ke re gang jalo ke kgona go bona lesedi ka baka la dilo tše e leng gore ba di phethagaditše ka gare ga community ya ka gare ga bophelo jwa ka le bana ba ka.